Bonjour tout le monde, c'est Guy, le pèlerin. Alors hier, par l'intermédiaire d'une amie du chemin, j'ai reçu une peinture qui explique un petit peu mon cheminement, mes rêves, ce qu'on peut appeler des fois des cauchemars, mais qui ne le sont pas vraiment. Et en fait, ce sont comment pourrais-je dire, des informations que je reçois par rapport à mon cheminement. Et tout ça est très bien, voilà. Ben oui, ben vous en saurez plus si vous continuez à me suivre. Hein. Je marche le long de la mer, là, vous ne la voyez pas, mais je l'entends, moi. Et donc ça va bientôt